Pozdrav dobri ljudi, dobrodošli u moj novi video i u moju školu bodybuildinga. Moje ime je Viktor, vi upravo gledate 4. epizodu serijala o anaboličkim steroidima. I tema ove epizode je, kao što sam obećao u prethodnoj, neželjeni efekti anaboličkih steroida, to jest sporedni efekti, nus efekti anaboličkih steroida. Odmah ću da ponovim na početku, kao i u svakoj epizodi, da cilj ovog serijala nije propagiranje upotrebe anaboličkih steroida, već informisanje. Moj cilj je da ljude informišem, da znaju kakve pozitivne, a kakve negativne efekte ove supstance imaju, znači kakve posljedice nose sa sobom. Počet ću komentarom jednog mog pratioca koji je u mom jednom videu napisao da, kaže, možete uzimati testosteron bez ikakvih posljedica, jer, kaže, on je sličan prirodnom testosteronu. S jedne strane, on jeste u pravu. Testosteron, bez obzira da li ga unesete tabletom, injekcijom, implant kuglicom, preko sluzokože nosa, nazalnim sprejem ili recimo kapima ispod jezika, preko kože, recimo flasterom ili kremom nekom ili rektalnom supozitorijom, postoje takvi čepići analni. Znači, nebitno na koji način ga unesete telo ili ga pak proizvedu vaši testisi. Molekul testosterona je samo molekul testosterona. Kada se nađe u vašem organizmu, on ima iste i pozitivne i negativne efekte. Znači, bez obzira da li je to sintetički, proizveden u laboratoriji, ili je proizveden od strane vaših testisa. Znači, iste i pozitivne i negativne efekte ima. Što se toga tiče, bio je upravo, ali što se toga tiče što je rekao da ga možete uzimati bez posljedica, tu nije bio upravo. Deca, kada ulaze u pubertet, dečaci, da li znate nekog da je prošao bez posljedica kada je počelo u njegovom telu intenzivno lučenje testosterona? Ja ne znam niti jednog da je prošao bez posljedica. Dečaci se tada menjaju u muškarce. Testosteron deluje i dovodi do određenih promjena. Šta se dešava? Počinju da niču dlake u predelu polnih organa, ispod pazuha, brada, brkovi, dlake po telu. Dečaci mutiraju, tada menja im se glas, znači promuklost, promjene glasa, povećava im se Adamova jabučica, uvećava se koštana masa, mišićna masa. Znači, utiče i na psihu, na ponašanje, recimo, dečaci tada često žele da se dokazuju, da se potuku, znači neka agresivnost, često planu, posvađaju se. Mnogi dečaci u pubertetu dobiju ginekomastiju, znači testosteron pod dejstvom enzima aromataze se aromatizuje, pretvara se u estrogen i dovodi do bujanja, to jest porasta mlečnih žlezda ispod bradavica i dolazi do ginekomastije. Mnogi dečaci tokom puberteta imaju problem sa ginekomastijom. Zatim, ja znam mnoge mladiće koji su oćelavili sa 20-ak i kusur godina. Znači, testosteron pod dejstvom enzima 5-alfa reduktaze se pretvara u dihidrotestosteron koji snažno deluje na folikul kose, znači dolazi do opadanja kose, deluje i na prostatu. Mnogi muškarci u poznim godinama, recimo 60 godina, neki ranije, obole od uvećane prostate. Znači, testosteron definitivno dovodi do određenih promjena i nemoguće je proći bez posljedica, kao što je taj moj pratioc rekao. A to je normalan nivo testosterona. A zamislite kada imate nivo testosterona nekoliko puta veći od prirodnog. Znači, sve te promjene su mnogo intenzivnije. Dešavaju se i brže i izraženije su. Mi smo u vojsci imali jednog
jednog momka koji je imao cijelo telo dlakavo, a posebno leđa. Znači, dlakava leđa, zvali smo ga tapiserija. To mu je bio nadimak, a i proćilav je bio, a sve od prirodnog testosterona. Nije on uzimao anaboličke steroide. Tako da, zamislite, kažem, nekoga koji uzima anaboličke steroide ima 5-6 puta, više puta, znači, zavisi od doze, nivo testosterona od normalnog testosterona. Naravno da do nekih promjena kod nekih korisnika nikada ne dođe. Znači, ako je neko sklon opadanju kose i opala bi mu sa 40-50 recimo, on će ubrzati te promjene i to će se desiti već u 20. Ili recimo ako bi neko imao uvećanu prostatu sa 60, uzimanjem anaboličkih steroida imat će probleme već ranije, možda u 40. Ubrzat će neke procese. Ili recimo ako nikada ne bi imao dlake, kažem, po leđima ili nekom drugom delu tela, možda će mu porasti dlake, a možda i neće. Kaže, zavisi od genetskih predispozicija. Neki korisnici steroida nikada nemaju problem sa opadanjem kose ili sa ginekomastijom ili... Znači, ko je nekim nus efektima sklon, anabolički steroidi brže dovedu do tih promjena. Ili neko možda ne bi imao nikada te nus efekte, ali ih dobije. Znači, anabolički steroidi definitivno deluju i dovode do određenih promjena. Pa koje to sve negativne efekte, recimo, anabolički steroidi mogu da izazovu? Pa recimo, prvo, kada počne neko da uzima anaboličke steroide, šta primeti, to je pojačan apetit, prekomeran apetit i povećanje telesne mase, mišićne mase. Recimo, ako ta osoba ne pazi šta jede, tada kada je apetit povećan, onda dolazi do povećane masnoće u krvi. Mnogi anabolički steroidi navlače vodu, znači dolazi do retencije vode i soli i povećana masnoća, retencija vode i soli, tu dolazi odmah do povišenog pritiska. Znači, javljaju se često srčane aritmije, lupanje srca, glavobolje, povišenog pritiska, neki nemir se javlja, povećani seksualni nagon, a onda to i dovodi do nesanica. Znači, neko ko ima preskakanje srca, lupanje srca, ubrzan rad srca, nemir osjeća neki, pojačani seksualni nagon, glavobolje, povišeni pritisak, normalno da ne može da spava. Znači, nesanica. Dalje, često dolazi do pojave akni, znači bubuljice, akne po licu, ramenima, leđima, po telu, kao u pubertetu, znači. I dečaci kad uđu u pubertet, isto to im se dešava, a zamislite korisnika anaboličkih steroida, znači on kao da je u pubertetu, znači osjeti euforiju, znači momci u pubertetu su euforični, često se smeju, veseli su, razdragani, znači to isto i korisnici steroida, znači sve je lepo, super je, muzika je fina, život je lep, hrana je lepa, treninzi su ekstra, znači on jednostavno se osjeća kao Superman, sve je super. Zatim, jetra je tu preopterećena, bubrezi su također preopterećeni zbog retencije vode, soli, masnoće i to. Ali jetra, posebno kada se uzimaju oralni anabolički steroidi, to sam vam pričao, oni su modifikovani tako da imaju CH3 alkalnu grupu u 17. alfa poziciji, što nažalost jetri otežava da ih preradi i to dovodi do oštećenja jetre. I dalje, znači neki anabolički steroidi se konvertuju pod dejstvom enzima 5-alfa reduktaze, znači konvertuju se u dihidrotestosteron, koji se snažno vezuje za folikul kose i dolazi do opadanja kose, do uvećanja prostate i tako dalje. Dok neki, recimo, se konvertuju u estrogen pod dejstvom enzima aromataze i korisnici anaboličkih steroida često obole od ginekomastije, znači bujanja, uvećanja mlečnih žlezda.
Neki su čak i u laktaciji, znači luče im se mleko. Ima jedan video, sad nedavno sam gledao, onaj Boston Lloyd, koji je javno pokazivao kako uzima anaboličke steroide i tako dalje. Znači, pričao je u tom videu kako je oboleo od ginekomastije. Kaže, jednom u teretani radio neku vežbu sa jednoručnim tegovima i stavio ih je na grudi. I odjednom video je na majici nešto. Mislio je prljavi tegovi. Međutim, kada je drugi put to uradio, video je da mu se u stvari cedi mleko iz bradavice. I onda je otišao da to hirurški odstrani te uvećane mlečne žlezde. I kada su ga pitali da li si onda prekinuo sa upotrebom tih supstanci koje su dovele do te ginekomastije, odgovorio je ne. Znači, odstranio mlečne žlezde i nastavio da uzima steroide. Znači, to smo rekli, ginekomastija, prostata, jetra, bubrezi. Kod žena, recimo, anabolički steroidi dovode do uvećanja klitorisa, do maljavosti, znači dlakavosti, muškog tipa, brada, brkovi, dlake po telu, do ćelavosti, opadanja kose. Znači, žena se bukvalno menja u muškarca, produbljuje joj se glas, Adamova jabučica se povećava i tako dalje. Mnoge te nus efekte žene vešto prikrivaju, depiliraju se. Smanjuju se grudi ženama kada uzimaju muške hormone. Kod muškaraca, kažem, isto također dolazi do produbljivanja još više glasa, još više malje rastu po telu i tamo gdje vam možda nikada ne bi rasli. Čak i u ušima, u nosu, to recimo stari ljudi imaju s tim problema, anabolički steroidi to ubrzaju. Ima jedan video Lee Priest kako odlazi u salon lepote da mu odstrane dlake iz nosa, ušiju i tako dalje. A mnogi bilderi to rade jer imaju stvarno problem s tim. Ali oni imaju novca i mogu sebi to da priušte, znači da se stalno depiliraju i uklanjaju neželjene dlake. Dalje, anabolički steroidi poremete rad žlezda sa unutrašnjim lučenjem. Vi kad donosite neke hormone u organizam, igrate se hormonima, normalno da poremetite homeostazu, ravnotežu organizma i tu dolazi do poremećaja hipofize, raznih drugih žlezda, recimo testisi. Znači, se poremete jer organizam registruje povišen nivo testosterona i nema potrebe da proizvodi testosteron. I testisi tada atrofiraju, smanje se. Znači, zabluda je da anabolički steroidi smanjuju polni organ kod muškaraca. Ne smanjuju ga, već testisi se smanjuju. A polni organ, što se tiče kod muškaraca, tu dolazi do, ako se uzimaju ti androgeni, dolazi do priapizma. Priapizam to su erekcije česte, ali bolne. Znači, toliko krvi uđe u penis da su prosto bolne erekcije. I korisnici često imaju problem sa tim. Znači, kažem, naprotiv, penis bude čak veći, pun krvi u tom periodu kada su puni androgena. Ili pak obrnuto se dešava. Recimo, neki korisnici koji izbjegavaju androgene, uzimaju samo visoko anaboličke preparate. Recimo, jedan moj prijatelj je uzimao samo visoko anaboličke preparate i telo je normalno registrovalo povišen nivo testosterona, to jest modifikovana molekula testosterona i testisi su atrofirali, prekinuli proizvodnju testosterona. Često tu dolazi i do smanjene spermatogeneze, čak do azospermije, znači dešava se da osoba bude u tom periodu neplodna, sterilna, nema vitalnih spermatozoida u ejakulatu. To se desilo mom prijatelju, znači došlo je do atrofiranja testisa, a pošto nije imao androgena u organizmu, uzimao je samo visoko anabolne preparate, došlo je do impotencije. Ode on sa devojkom i neće da mu se digne. Ode drugi put, neće opet, i onda se zabrinuo i posle je prekinuo upotrebu tih supstanci. Prave postciklusnu terapiju i sreća, sve se vratilo u normalu.
sreća njegova, jer nekad se dešava da se stanje ne vrati u normalu, posebno kad se dugotrajno uzimaju anabolički steroidi, znači nekad se dešava da osoba trajno ostane impotentna ili sterilna. Dešava se, recimo, kod žena se poremeti menstrualni ciklus. Opasno je igrati se sa hormonima. Jedna državna prvakinja u skoku vis, neću vam reći njeno ime, nije mogla da zatrudni. Uzimala je anaboličke steroide i to non stop je bila na steroidima. Ona je rekla, kaže, ja sam non stop na nečemu. Znači, nema pauze. Mnogi vrhunski sportisti su non stop na nečemu. Oni, recimo, period kada kažu, završio sam kurun, treniram na suvo, to na suvo njima znači da uzimaju male doze steroida. Održavam, kaže, mišićnu masu, uzimam samo ovo ili samo ono. Kao ne uzimam ništa. Tako je i ona, znači, non stop je bila na nečemu i nije bilo menstruacije, znači, totalno nije imala menstruacije. I kada je htjela da zatrudni, znači, morala je da prekine upotrebu anaboličkih steroida i tek posle dužeg perioda su se vratile menstruacije, uspostavio se normalni taj menstrualni ciklus i ona je uspela da zatrudni i rodila je dete, znači. Ali, kažem, neke korisnice anaboličkih steroida nikada ne mogu da imaju decu. Znači, jednostavno ostanu sterilne, neplodne. Dalje, anabolički steroidi, kažem, poremete rad žlezde sa unutrašnjim lučenjem i često mnogi korisnici, ako su mlađi, zaustavi im se rast, jer anabolički steroidi deluju tako što ubrzavaju sazrevanje kostiju, kalcifikaciju kostiju. Dolazi do zatvaranja epifiza dugih kostiju i često se dešava kod tih mlađih korisnika da im se jednostavno zaustavi rast, oni nikada ne dostignu svoj genetski određeni rast, znači ostanu mali, niski. A nekad se dešavalo i da se zatvore samo epifize nekih kostiju, na primjer noge prestanu da mu rastu i ostane sa kratkim nogama ili ruke. Ja sam video jednog takmičara u bodybuildingu, imao je tako kratke ruke da ja ne znam da on može ruke da stavi u džepove, a da se ne saginje. Znači, toliko su mu kratke ruke bile. Još se on šalio na svoj račun pozirajući na bini. Tako da, to. Pogledat ću, imam tu spisak da nisam nešto slučajno zaboravio. U mobil nastavio sam sebi podsjetnik, te neželjene efekte. Znači, prerani pubertet, ako korisnik je mlađi i počne sa upotrebom anaboličkih steroida, kod njega će nastupiti pubertet, on će ubrzati pubertet, sazrevanje, može čak rast da mu se, kažem, zaustavi. Pojačani libido, znači seksualni nagon je povećan. Znate kako mladići kada uđu u pubertet imaju pojačanu potrebu za seksom, za masturbiranjem, nekad i po 5-6 puta i više puta dnevno. Zamislite nekoga ko uzima, kažem, anaboličke steroide, ima nekoliko puta veći nivo testosterona od prirodnog. Koliko je njemu onda povećan seksualni nagon, taj libido. Agresivnost, znači anabolički steroidi povećavaju agresivnost. Mnogi korisnici anaboličkih steroida to kontrolišu tako što se isprazne na treninzima, znači budu agresivni, teretani u treninzima, urade žestoki trening i posle su mirni kao bubice, ali neki ne mogu da iskontrolišu taj bes. Jednostavno, brzo, planu, posvađaju se, razbijaju, lako se potuku, znači taj prag tolerancije im se smanji. Dalje, koagulacija krvi, zgrušavanje krvi smanjena. Recimo, korisnici steroida su često puni modrica. Prvo zbog toga što oni jako brzo dobiju na telesnoj težini, mišićnoj masi, raskrupne se recimo za 6 do 8 nedelja dobiti 10 kg, neki čak i 15 u prvom ciklusu dobijaju. Ne mogu da se naviknu tako brzo na tu
masu, znači mozak to ne može da registruje i on kad prolazi negde, udari se ramenom recimo ili nogom zakači sto ili predmete i onda i najmanji udarac izaziva modrice. Recimo, jer je to zgrušavanje krvi slabo, poseče se prilikom brijanja, sat vremena mu curi krv, neće da stane, zgrušavanje krvi je poremećeno. Dalje šta vam još nisam rekao kod te retencije soli i vode, znači zadržavanje soli i vode. Blaga retencija vode je sastavni deo svakog ciklusa za masu, znači korisnici anaboličkih steroida oteknu malo, ali nekad se javljaju tako veliki edemi da jednostavno oni nabubre, prsti im nabubre, glava im nabubri. Recimo ko nosi naočare, kao ja, njemu se urezuju naočare, čak ovdje sa strana ima štrafte kad skine naočare. Prsten ne može da skine, neki se žale, ne mogu cipele da obuju, čarape se urezuju, ostaju duboki tragovi od čarapa i tako dalje. Znači takvi edemi mogu da se jave. Ginekomastija, to sam rekao, znači često obole od ginekomastije, atrofija testisa, narušavanje spermatogeneze. Šta još? Euforija. Kada završavaju steroidni ciklus, tada, pošto su testisi atrofirani, oni ne proizvode više testosteron, a korisnici prestanu da unose u organizam anaboličke steroide i tada dolazi do teških depresija. Dolazi do bolova u kostima, zglobovima. Tada se libido smanji. Dolazi do, znači, totalne impotencije nekad. Nemaju potrebu za seksom. Znači, bolovi u zglobovima, kostima, gubitak mišićne mase, snage, depresije. Znači, to sve nastupa kada se završi steroidni ciklus. I to traje sve dok organizam ne uspostavi ravnotežu, znači dok se lučenje prirodnog testosterona ne normalizuje. Zato se često uzima ta postciklusna terapija da bi oni što pre u stvari uspostavili funkcionisanje testisa. Što se tiče psihe, mnogi će vam reći, kaže, ne možete postati od anaboličkih steroida ovisni. Ja kažem da možete. Sada ću vam to objasniti. Telesno ne, ali ponekad i telesno. Recimo, oni teški korisnici anaboličkih steroida koji godinama uzimaju anaboličke steroide, desi se da totalno telo prestane da im proizvodi testosteron i oni doživotno moraju uzimati testosteron. Znači, može i telesno da se postane ovisan, ali i psihički. Mnogi će reći da ne može, ja ću vam sada objasniti kako može i zašto je to tako. Vi kada uzimate anaboličke steroide i kažem 5-6 puta imate povećani nivo testosterona, tada dolazi do te euforije, osjećate se dobro, povećani seksualni nagon, snaga, pumpanje mišića, ta steroidna pumpa. Znači, treninzi više nikada nisu isti. Vi na treningu se fenomenalno pumpate, znači snaga se poveća, mišići su tvrdi, retencija glikogena. Vi se jednostavno osjećate kao Superman. Kao Superman, pretvarate se u Supermana. I okolina to primećuje, svi komentarišu, wow, kako se pumpaš, kako si velik, kako si jak, svi to vide i primećuju i komentarišu i to prija. I ta osoba se navikne da ona svakim treningom je sve veća i veća i napreduje i sve jača i uživa u tome. I onda završi steroidni ciklus i dešava se nešto suprotno, znači Superman se polako pretvara u Clarka Kenta. Znači gubi supermoći, svakim treningom je sve slabiji, ta osoba je slabija, obimi se smanjuju, ona se meri metrom, ali više se obimi ne povećavaju, već se smanjuju. Gubi na snazi, gubi na masi, stane na vagu svaki put
sve manje i manje. I okolina to primećuje. I onda ljudi kažu šta je, nešto si se smanjio, izduvao si se. Ili recimo, šta kaže, prošli trening si radio sa 120 kg, sada jedva 100 podižeš. I to korisnika steroida strašno nervira. I još depresija na to, bolovi u zglobovima, kostima. I on to ne može da prihvati, ne može s tim da se pomiri. I naravno, ako ne uzme steroide, polako će se smanjivati i na kraju će sve izgubiti. Ostaće mu na kraju samo onoliko koliko može njegov prirodni testosteron da sačuva mišićne mase. A to bi svakako dobio i prirodno, samo bi mu možda trebalo više vremena, taj izgled koji može on u stvari da zadrži. Ali mnogi, ja njih nazivam prolećni vežbači, mnogi su nestrpljivi. Oni ne žele da treniraju mesecima, godinama da bi postigli neki izgled, nego odmah uzmu anaboličke steroide u proleće, krenu sa vežbanjem, nabiju mišićnu masu jako brzo i onda šetaju po plaži, leti su veliki, uživaju u svom izgledu i čim prođe sezona kupanja i kratkih majica, oni se skinu sa steroida, prekinu sa vežbanjem i sve izgube. I kažem, tako je sa svim korisnicima koji prekinu sa uzimanjem. Znači, oni zadrže samo onoliko koliko mogu uz vežbanje, naravno, koliko bi i prirodno mogli da imaju. Ako želite da budete stalno veliki, onda morate stalno uzimati anaboličke steroide, znači kura, pauza i onda u stvari sve ste veći i veći. I, kažem, zato se stvara psihička ovisnost. Ta osoba koja se polako pretvara u Clarka Kenta, znači gubi te super moći, osjećaj, ona jedva čeka da ponovo uzme anaboličke steroide, znači jedva čeka. Čak neki ne sačekaju dovoljno dugo na toj pauzi. Neki ne prave pauzu. Jednostavno, kažem, i kad je pauza, oni uzimaju male doze da ne izgube toliko mišićne mase. Što naravno nije dobra ideja, ali to rade. Znači, non stop su na steroidima. Samo variraju doze. Kada su na pauzi, u stvari tada su male doze, kada su na kuri, tada su velike doze i tako. I onda, kažem, postaju psihički ovisni. Dalje, kakve još psihičke probleme mogu steroidi izazvati? Recimo, patološka ljubomora. Jedan prijatelj, otišli ja i supruga kod njih i sedimo tako, pijemo kafu, pričamo, ali njega neka ljubomora ga izjeda. Je uzimao steroide i njegova žena ode do kupatila WC i on nije mogao da se suzdrži i stresa njenu torbu pred nama, pretura je po torbi, čita mobilni poruke, optužuje, posvađali su se pred nama, ja kažem ženi, ajmo mi kući. I to non stop, znači optuživao je da ga vara, da bio je neko psihičko stanje, kako bi to nazvali, neka paranoja, nešto, da ga žena vara, da nemam pojma. Dalje, recimo, jedan prijatelj, kada je uzimao anaboličke steroide, kaže meni, ženim se. A ja njemu kažem, nemoj da se ženiš sada. Sada si na steroidnom ciklusu. 5-6 puta veći nivo testosterona, pojačani seksualni nagon, sada su ti sve žene lepe. Znači, kriterijumi su ti jako pali. Sačekaj ti da završiš lepo steroidni ciklus, pa onda donesi odluku. Kada se stvari slegnu, ne, ja nju volim, ja sve ženim. Kažem ja, nemoj da bude posle da se razvedeš i oteraš ženu. Ne, boj se, kaže, neće. I oženi se, on završi steroidni ciklus, nije prošlo ni 2 meseca, išutirao žena napolje iz kuće, razveo se. Znači, promeni vam, utiče na psihu, na poimanje stvari, na svest. Neki su, recimo, toliko bili agresivni, toliko su divljali, recimo, tukli se. Neki su čak počinili ubistva, znači nisu mogli da se iskontrolišu pod dejstvom anaboličkih steroida. A depresije, što znaju da budu jake, to vam je kao i u pubertetu kada hormoni divljaju. Deca čas su vesela, razdragana, smeju se, čas neko plače. Imali smo, recimo, u razredu osnovno, jedan dečko je došao u školu, počeo da plače, kaže, mene niko ne voli, 100 suze.
idu, plače, mi ga svi grlimo, ma volimo te svi, tako. To je pubertet, to je normalno. A kažem, jedan moj prijatelj, nažalost, se obesio. Uzimao je anaboličke steroide, sad, da li je to postciklusna depresija bila u pitanju ili jednostavno je čovjek imao nekih problema ili i jedno i drugo problemi plus postciklusna depresija i eto, obesio se čovjek. Tako da steroidi nisu šale. Naravno da će vam svi ti korisnici steroida i ti dileri koji to prodaju, oni će reći, ma ne boj se, neće ti biti ništa. Naravno da će tako reći, ili reći će, ma šta jetra, uzet ćeš zaštitu za jetru, ili kakva ginekomastija, uzet ćeš zaštitu antiaromatizujuće te. Postoje lekovi antiaromatizujući koji sprečavaju tu aromatizaciju, pretvaranje u estrogen, ili postoje blokator estrogena, tako dalje, znači uzet ćeš zaštitu, recimo za prostatu isto tako postoje, je izuzetno opasno, jer korisnici anaboličkih steroida često kombinuju razne lekove da bi sprečili neželjene efekte. Uzimaju nekoliko vrsti steroida da bi pojačali dejstvo steroida, ih kombinuju sa drugim lekovima. Istovremeno, znači, uzimaju razne lekove za prostatu, za jetru, protiv ginekomastije i tako dalje, da ne nabrajam sada kakve sve lekove uzimaju. I to je onda izuzetno opasno. Dolazi do narušavanja krvne slike i tako dalje, znači čitav niz. Ja mislim da sam ja dovoljno rekao. Pametno mi je i ovo previše. A onima koji i dalje žele da uzimaju, neće biti dovoljno ni 2 dana da pričam. Njih niko neće sprečiti. Tako da, to je to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Vidimo se u sljedećoj epizodi o anaboličkim steroidima. Do tada vas pozdravljam. Hvala što pratite i gledate moju školu bodybuildinga. Pozdravljam. Ćao.